Коммунальнай өҥөнү төлөпүөн нөҥүө эмиэ төлүөххэ сөп буолла. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэ бүгүн суруналыыстарга саҥа мобильнай сыһыарыыны уонна саҥардыллыбыт саайтын билиһиннэрдэ. Мобильнай сыһыарыы көмөтүнэн туһанааччылар коммунальнай өҥөлөрүн аны смартфоннарын нөҥүө төлүүр кыахтаннылар. Ити эрээри бу сыһыарыы андроидтаах эрэ төлөпүөннэргэ үлэлиир. iOS платформаҕа маннык сыһыарыы кэлэр сыл бастакы кварталыгар баар буолуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, тустаах сыһыарыынан олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба унитарнай тэрилтэ өҥөтүнэн туһанааччылар эрэ туттуохтарын сөп. Ити иһигэр аэропорт, ДСК уонна Магаан бөһүөлэгэ итиэннэ республика 26 оройуона киирэр. Бастатан туран, ол хоту улуустары биһи учуоттуу сатаабыппыт, именно улуустарбытын. Тоҕо диэтэргин онно интернеппит бытаан соҕус, биллэрин курдук. Онно мобильный, мобильный интернеппит, ол мобильный интернет учитывайдаан биһи приложение бэйэтин объемун кыра гына оҥорбуппут, 2 мегабайт буолан турар билигин. Өссө даҕаны ол өттүгэр кыччатан, осунан кыччатыы түтүрүлэлии сылдьабыт. Онно приложение бэйэтин хачайдыырга даҕаны, үлэлииригэр даҕаны барыта бытаан интернети кытта тон этэҥҥэ стабильно үлэлиир гына ситиһэ сатыыбыт.